Cha bhiodh an dùil gum biodh mòran Gàidhlig ann an Obar Dheathain. A rèir cunntas-sluaigh 2011, tha 1,397 duine aig a bheil Gàidhlig ann. Tha tòrr buidhnean a' fosgladh, a' brosnachadh agus a' leasachadh Gàidhlig ann an Obar Dheathain. Buidhnean mar Club Gàidhlig, Còisir Ghàidhlig Obar Dheathain agus a' Bhun-sgoil Gilcomston. Chaidh Còisir Ghàidhlig Obar Dheathain a stèidheachadh ann an 1952, agus bha iad soirbheachail aig a' Mhòd 2014 ann an Inbhir Nis. Thòisich Oilthigh Obar Dheathain a' teagasg Gàidhlig anns an 18mh linn, agus anns an 20mh linn, chaidh sgrìobhadairean Iain Mac a' Ghobhainn agus Ruairidh MacThòmais ann. Bidh sinn a' tighinn Dimàirt, oidhche Dimàirt, aig an Eaglais Holborn West, agus Well, aig leth-uair an dèidh 7 an seo. Agus nuair a bha sinn aig a' Mhòd ann an Inbhir Nis, bha sinn gu math soirbheachail anns an fharpais port, fhuair sinn an treas àite anns an fharpais sin. Is mise Kirsty Campbell. Tha mi a' fuireach ann an Dùn Èideann. Tha beagan Gàidhlig agam, ach tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig còmhla ri Club Òrain. Tha mi ag iarraidh Gàidhlig a ionnsachadh oir tha ceòl a' bhith. Agus tha mi ag obair anns a' bhun-sgoil neach-cuideachaidh airson 10 bliadhna. Anns a' bhun-sgoil tha 30 againn, bho prìomhair a h-aon gu prìomhair a seachd, agus tha e a' dol glè mhath dhaibh. Mise Màiri Margaret agus tha mi à Uibhist a Deas, 's tha mi a' fuireach ann an Obar Dheathain o chionn 26 bliadhna, agus tha mi ag obair anns an sgoil-àraich, agus aig an àm seo tha 11 againn san sgoil-àraich, 's tha na h-àireamhan againn air a dhol sìos, ach a-nis tha iad a' dol air ais suas, 's tha sinn toilichte mu dheidhinn sin. Is mise Ellen agus chaidh mi dhan bhun-sgoil Ghàidhlig anns an Obar Dheathain. Nuair a bha mi ann, bha 42 clann againn. Nuair a bha mi òg, bha mi a' coimhead air Donnie Dochman agus Dèiris. Bha e glè mhath. Is toil leam Obar Dheathain, bha mi ann an Obar Dheathain anns na 60an, anns an linn a chaidh seachad. Agus an aon chuimhne a bh' agam air Obar Dheathain, 's e gun robh e cho fuar, cho mì-chàilear. Agus fhuair an duine agam obair ann an Obar Dheathain ann an 1996, agus cha robh mise ag iarraidh a thighinn idir, idir. Tha mi nam oileanach Gàidhlig agus Eachdraidh aig an Oilthigh Obar Dheathain. Tha Roinn na Gàidhlig gu mòr càirdeil. Tha an clas agam beag ach tha craic math. Thèid mi gu cearcall seinn agus cearcall còmhraidh gach seachdain. Tha iad spòrsail agus math airson na Gàidhlig agam. Tha Roinn na Gàidhlig beag ach tha sinn làidir. Tha clas agam a' dol glè mhath, nach eil? Tha. Tha e gu math cudromach. Tha e cudromach, is an cothrom a thoirt do dhaoine, agus beagan Gàidhlig. Agus tha iad math airson togail Gàidhlig ann an Obar Dheathain. Gu dearbh. Agus, well. Gu dearbh. Agus tha cuid dhiubh a' tighinn bho Siorrachd Obar Dheathain, cuideachd. So, tha e a' tarraing a h-uile duine còmhla. Aye. Thòisich an Comann Ceilteach Oilthigh Obar Dheathain ann an 1853 le luchd-labhairt na Gàidhlig airson àite coimeanaich a chruthachadh far am b' urrainn an cànan agus aire a thoirt don chultar agus ceòl nan Gàidheal. 'S e an comann as sine a th' ann an Oilthigh Obar Dheathain. An-diugh, cuiridh sinn fàilte air dhaoine à àite sam bith aig a bheil ùidh ann an cùrsan Gàidhlig no Ceiltis. Gach bliadhna tha cèilidh ann agus tha oidhche fiosrachaidh againn mu Cheiltis agus clasaichean ciùil. Tha e fuar, fuar, 's e àite fuar a th' ann.